Yes, mazima. I remember one time nkaninganira na Jack ogu turi kuganira aha nshonga nkezo, like as a music, obwire oku music yabine eri na waji comparing na hata kugira ngu abeshongozo naheza ba diverting abaza omu bintu ebindi, shanga obumwe music obumwe wahindura wakora endiijo, eh? Okugira ngu at the end of the day you want money, yeah. Yeah, nogamba ki, Jackie? Twakwakira kurungi munonga Tayari West. Ndi kurungi, Tashi munywani wangye. Nanye nashemererwa kuba aha mbeho za Tayari West omurundi gw'okubanza. Eh, It is my first twakwakira time. omuka. Nashemererwa mazima, nashemererwa n'okubashanga. Mana ori omuntu w'amaani. Mwebare kuntayayisa. Ori omuntu w'amaani, Jack. Amina. Ati Guno mutabani wangye. Ati nk'ekyeshongoro nk'eki kikiija bankandi nk'omu primary. Ya, emyaka Yes, yagyenda. primary. Kandi ekyeshongoro obwire obu twakishohoza, obwe katariho kubonabona munonga n'endongo. Yego, ekikuru kwaba oteera akantu kabonera orabaho, obwo ebyahati n'obu kakubonera. Hey. Kozesa amagezi Osigara agandi. Aine kufayo katamu orupiiha orutariho n'okubaho. Ka speed kakaba kingi. Kakaba kingi. Yes. Aya, embere yejo twegete kurungi munonga. Turi aha social zitu zona Tayari West and eshahigi nezikibaho aba Jonathan Limited mbakora ka Zero Kombucha drink hamwe na ka Zero Dawa Tea drink. Turi muri Mubende ano kutushanga, kandi yokwenda kushubura nitwemeka ensonga kuterera namba zesimu. Iwe munyugumiza munonywa nokwisa ebyokunywa ebi, ka Zero Kombucha drink, ka Zero Dawa Tea, kombucha drink egyo yongirirwemu ebirungo sofa kataririho, and genda ogirondeho. Ekyokunywa ekyo kikozirwe gye kandi kyakyenshurwa gye bw'amagara gawe, kandi ogumizamu okangura ebiro bingi munonga ebiri hansi yakavungizaako aka ka Zero Kombucha drink na ka Zero Dawa kombucha drink. Turi omu ihanga ryona, supermarket, amatundiro g'ebyokunywa gona omu ihanga na shops zona ezikuri hihi, tuhikirire, otungye ekyokunywa ekyo. Value for money at the end of the day, ahabwokuba kugura kazira washingira 10 rwonka, noza wana otunga ekyokunywa ekiri aha mutindo ekirareetera amagara gawe gaba gamutaano, kandi ogarukihangure ebirabo biri hansi yakavungizaako. Twineyo flat screens, amasimu, sente box, ebyokunywa, no forgetting twineyo aprons eziri aho, sport bikes, pichipichi, Toyota Primo abwa kugihangura, nambwe turi nimwe kubaheereza aha birabo. Nakuramutse masi, ogu niwe arikukurrayo.